yang go hengkai bora khalai tongha ang ko abo hengkai bora khalai tongo abo tamoni bora hini nara ko wan sogano kintu ba abo hengke Alencha bulai no se bora khalai tongo ang খুব ঠগো অঙ্ক বাই বেসন বাই বড়া খালাইকে Alencha bulai ko ang kasi umano kari tongo cerem খুব ঠগো Alencha bulai bora obo bo ongkha খুব ঠগো নরবো খালাই চালাই নাই দি নরবো খালাই চাই নাই দি ফ্রেন্ডস খুব ঠগো Tari tonga kasya tabung kai udah tuh unik tonga apa tikija tongko bukan nani iko tabuk hingke ani baja seri pakai iko bora serem busuk thok apa bora iko je kono bulai to boran thogo dalok dugi bulai rok je kono dalok ni bulai bora no bisi thok jago angka iko beson ba bora khlai paikha খুব ঠং নাই এমনি তথব থগো বড় রাখলাই চাকে ফ্যান চুইকো ইয়াঙ্গো হংকে মমো চাই টং ইকো পাইনাসি নাই টংখা তাবুনা আগরতলান মমো তুই ফাইমানি বিনি পাপা ইকো সাউই টং তাবুক সাউই পাইনাসি নাই টংখা আং বকাসি চাই নাইগেনা খো তাবুক বুসুক থক আদোগানি মমো থক থগিয়া নাইগেনা তাবুক চাই নাইগেনা টেস্ট খাই নাইগেনা ইকো তে pas budul tongkho ang dul sa sai nai sinai emna tang bisi momo rong na hamjak ta ya hai pun sai nai yang go hingke a bai Alencha bokong butui ko abo hingka a bai Alencha butui khlai ka bokong hingkai a bai pengwei dikha butui hingke bulai no hingke baja khlai kya iko Alencha no anga suka hamjago Alencha hangka ang hamjak sugo tabuk hingke ang a kotor bahan songai tanggo iko abo hingkai a bai songai nuki tong bai a songai ko moji kha tabo ang butiri na moyo butiri na mixture hingka ari asi kenai kari na abang butiri kha kelas kaita hola buri nai hola buri kha yango hingkai iko abaja katla masa paitu mani miyawa hi o katla ni bokhorok tormase katla ni bokhorok tormani iko abo hingkai bini mazar peti tini hingke a bai maisanai ang a bai alu jinga phanto kai songoi janai ang tini songoi tongo munkhai karioi maisa sinai ang tini khub thongnai a kotor bahan thogo tiluk sing tongo mo kitung bai songkai friend songnai di katla kotor bahan 1.5 kg rok obo hai ongkha o katla a
para tong tho kung goi tong kha phen song nai be di ko yang go hong ka mai rok munting tong mai kha abo hong kai khasa mai iko munting tong ma kha mai rok no khaja jotong tong tong goi yang go hong ka guria abo hong ka guria mai iko mai rok munna nai oi ha joton mai buti khe munna nai tong mai kha tong khai sini para ko sini rabar bagan abo jotono sini khetarong mamang iko Ay, kabag sige, nang tali. Paliya, kasanang kanong abo. Bisi ko pulong kata.